En plezir pour avek ou. Bonswar. Nouvel Spor i demar avek bann size nasyonal parey labitid. Parey zot in kapab tande pli boner sa semenn, Senegal in ganny arase tit AFCON ki zot ti ranporte 2 mwan pase. Zot ti'n ranport sa tit dan final ler zot ti bat Marok 1 lo 0 dan letan prolongasyon le 18 Zanvye. Ti annan lenteripsyon pour 17 minit dan sa match kot bann zwer Senegal ti kit laplenn akoz en penalti ki ti'n ganny donnen pour Marok, pei organizater, dan letan adisyonnel. An rezilta, en komite endepandan apel Konfederasyon Foutbol Lafrik in sa semenn deklare ki Senegal in ofisyelman kas regilasyon anba lartik 82 ki koz lo penalti pour en lekip ki refize zwe oubyen kit laplenn san lotorizasyon. Sa komite in donk kouronn Marok sanpyon AFCON avek en rezilta ofisyel lo skor 3-0. Nou ava rapel ki plizyer zwer sorti dan le de lekip ti ganny ban serten match e osi ganny sarze bann gro sonm larzan, enkli lantrener Senegal, Pape Thiaw, ki'n ganny ban senk match e ganny sarze 100,000 dolar. Antretan, Senegal i ekspekte anmenn sa ka devan Lakour Larbitrasyon pour Spor. Depi sa desizyon, nou lekip in rod kontak avek tyermenn Komite Legal FIFA, Elvis Chetty, pour ganny son reaksyon vizavi sa devlopman. Lo behalf Federasyon Foutbol, mon le felisit Marok pour en AFCON enkrwayab. Enn bann pli meyer AFCON ki'n deza arive. E nou ti sanse kot sa de pli meyer tim in ariv dan final. E malerezman, sa final pa'n al dan fason ki nou ti a kontan ti ale. Me selman, ler mon pou reponn ou kestyon, mon war sa desizyon regretab. Sa desizyon par Appeals Committee of CAF, mon war li regretab. Appeals Committee i en komite endepandan. Sa bann manm ki'n ganny met lo sa komite i ganny apwente par Kongre. Me selman avan sa bann dimoun i ganny apwente par Kongre, i annan bann nominasyon ki bann diferan pei i fer. Apre, i al devan EXCO, EXCO i fer en shortlist pour apwent sa bann dimoun. Sa i ganny anvoy devan Kongre e zot ganny apwente. Desizyon ki zot in pran i baze lo lartik 82, 83, 84 regilasyon konpetisyon. Dan mon lopinyon, sa desizyon i en fars. Pour ki rezon? Mon ler mon get sa desizyon, sorry, sa regilasyon, sa regilasyon pa ti sipoze ganny servi dan sirkonstans ki nou ti annan dan final AFCON. Pour ki rezon? Akoz i annan bann lezot lareg ki zot ti'n devret gete ansanm avek regilasyon sa konpetisyon. Ler zot ti pe fer zot desizyon, mon krwar zot ti devret en pti pe pli practical kot zot get lentere lorganizasyon, lentere sa konpetisyon. Apre, fer sir zot konpran dan ki fason foutbol i marse e lalwa foutbol i marse. Zot ti'n devret refer to regilasyon IFAB. Rezon mon dir ou sa, regilasyon IFAB i donn en refri pouvwar pour ler i lo laplenn e i dir li ki i annan drwa fer, ki i pa annan drwa fer. E ler en refri pe kontrol en game dan sa 90 minit or plus that, diskresyon ki'n ganny donnen par IFAB, li ki fer desizyon kan game i konmanse, kan game i fini. Pour mwan, sa bann lartik i normal pour ganny servi ler en game i ganny abandonnen. E lekel ki fer sa desizyon? I referee. Pa lot ki referee. Dan en ka koumsa, nou annan en referee ki ti permet en sispansyon dan zwe pour esey kalme sitiasyon ki ti devan nou. Me apre, li in deside pour kontinyen game, e ler game in fini, in blow the final whistle. E lakoup in ganny donnen avek Senegal. Kontan pa kontan, those are the realities. Sa board, dan mon lopinyon, sa komite, dan mon lopinyon, i pa'n pran the full context of the reality of football. In deside pran en desizyon simply based, strictly based lo sa ki'n ganny ekri dan sa lartik, dan sa bann lartik. E dan sa bann lartik, si mon pa tronpe, i 84 ki dir nou i annan en delay 15 minit, sinon sa game i forfeit, et cetera. Ankor, kwa ki dan mon lopinyon zot pa'n konpran, i referee ki deside si sa game i forfeit. Alors, wi, referee ti'n sipoze servi senpleman 15 minit according to the regulation of the tournament. Si nou annan en problenm ozordi, apre sa tournwa, zot ti'n devret pran aksyon kont sa referee, vi ki in les plis ki 15 minit pase. Pa sanz venker sa tournwa. Parey nou konnen, FIFA tou lazournen i promot bann zafer kont rasizm, et cetera. Prezan letan ou gete sa kalite desizyon i arive, vi ki sa bann dimoun Marok, dan Nor Lafrik, zot bann blan, prezan pour pran avek bann nwanr pour donn zot, e mon mazinen konmsi sa valer ki nou pe dir, nou pe lalit kont rasizm, konmsi i ganny tarnish en pti pe, e akoz mon krwar pa si bann blan ti'n gannyen, ou ti pou al donn avek Senegal ki bann nwanr. Pa en pwen ki mon vreman tre anvi antre ladan, me mon kapab vire dir ou, dan mon lopinyon, mon krwar, mon pa kapab donn ou garanti 100%, devan CAS, sa Senegal i devret ganny son case, baze lo presedan ki deza egziste. Sa komite dapel pa'n servi presedans ki deza egziste. An 2019, Wydad ti pe zwe Tunis dan enn bann lakoup Konfederasyon, mon krwar, dan Konfederasyon, wi. Kot nou ti ganny en sispansyon dan zwe, e plizyer dimoun ti esey negosye, me alafen di zour, ki ti arive, referee ti pran en desizyon apre 90 minit pour abandonn sa game. E lakoup ti ganny donnen avek Tunis, mon krwar. Wi, Tunis. E sa case ti al devan CAS, kot CAS in vire in dir konmkwa referee ki kontrol zwe dan milye laplenn. FIFA li, napa nanryen pour fer, pa kapab overrule okenn desizyon ki ganny pran par sa komite lo nivo Lafrik li. Nou pa kapab enterfer avek son travay. Nou kapab, si nou ganny demande, donn advice, me i pa vedir ki zot oblize follow okenn advice ki nou donn zot. De match foutbol in zwe ozordi dan Lakoup Federasyon, Mavericks fer viktwar 2 lo 1 lo Victoria City. Apre match ki'n zwe lo La Digue, match Championship, La Passe i bat Bosco 4 gol lo 1. In osi annan aksyon lo disab ki'n deroule Beach Soccer Arena, MLUH Survivors i fer viktwar 6-4 lo Perseverance. Apre lot match ki'n zwe apre, Sorry i bat Sky Chef 4 gol lo 2. Dan lapes, bann peser Seselwa in atrap enn bann pli gro zegwi, enn ki dapre Seychelles Sports Fishing Club i en rikord mondyal pour IGFA. Se Antoine Drochon ki ti atrap sa zegwi ki pez 4.55 kilo. Zegwi, koni konman Keeljaw needlefish ouswa Horn needlefish, i tant pour viv ant 13 met oubyen 43 pye dan lanmer. Vedir zot naz pres avek sirfas lanmer, avek en lavites 60 a 64 kilomet par er ler zot pe rod zot nouritir. Parmi bann lespes ki manze i sardin. Zisteman, apre ki en group senk lekipaz ti lo en bato Zedi le 19 Mars, zot ti reisi atrap en zegwi. Se Antoine Drochon ki ti atrap sa gro zegwi ki pez 4.55 kilo, e sa i pli gro ki'n deza ganny atrape. Dapre rikord IGFA, International Game Fishing Association, an 2019, pli gro zegwi ki dan zot liv ti ganny atrape Zanzibar, Latanzani, e ti pez 1.47 kilo. Ki fer sa enn atrape isi Sesel pou vin nouvo rikord pour IGFA. Nou ti en pe deor laba kot sid. Prezan, lapes ti pe byen marse, ti annan en boni, dorad, ou en desel. Selman sa vreman pa ti ekspekte war li konmsi dan sa fonder, nou ti obor sa dan 62 met. Prezan, 2 minit avan, nou fek sap en sailfish lo sa menm lures. Prezan ler in vini ankor, ler i pran li, sote li. So, mon ti krwar, mon dir, a, i tourn ankor. Selman ler in vini en pe pli pre ek bato, e mannyer in redi lalin, nou dir, e, pa kapab en sailfish sa. Apre konmela bann la i dir, i fer joke parey enn nou zanmi ki malerezman in defen, Msye Martienne, ki ti dir, sa en baby sailfish la. So, nou'n mank sa enn gran, sa baby in vini. So, prezan fodre espere ki IGFA i rekonnet li konman en rekor mondyal pour Sesel, akoz nou anvi ki dimoun i kontinyen konnen ki Sesel nou annan en exceptional fishing destination. E osi ou konnen avek sa ki pe arive pour le moman dan lemonn, i annan dimoun ki pe soufer dan tourism. So, kekfwa sa i ed en pe pour reboost, pour dimoun desann kot nou. Nou pa tro atrap li normalman. I en pwason rar ki vin dan lalin, non? Well, i depan. Parey la obor zil, i annan en pe ros, whatever, ou ganny bann pti avek bann pti lures. Selman parey mon dir, like, kot mon ti ete pour mon tyonbo sa, wi, i rar. Mon, sa spot mon abitye lapes la, e premye fwa dan mon lavi mon kros en zegwi a distans konmsi avek maye, e apre osi a groser, parey ou pe war la, bon. Non, lalin fon non, i pa pran li. Selman lo casting avek lo trawling ou kapab ganny li. Zisteman, Seychelles Sports Fishing Club ti prezan kot Marine Charter, kot sa zegwi ti ganny peze e mezire, son longer ti 1 met 26, pour zot fer bann formalite pour anvoy kot biro IGFA Letazini pour ratifye sa rikord. I bon note ki lalin ki ti dan sa rod ki ti ganny servi pour atrap sa zegwi i osi ganny mezire. Dapre serten dimoun, zegwi i manze e ou menm kapab fer satini avek. E sa enn atrape Zedi pase, son laser i ble. Dan basketball, lekip Premium Cobra i fer son retour lo lasenn basketball Sesel apre 2 an deor konpetisyon. Yer, zot ti rankontre lekip AB Boys dan kad lakoup an preparasyon pour nouvo sezon 2026. Lekip AB Boys ti sorti pli for dan sa match Pool C. Dan sa match dezyenm divizyon an preparasyon pour nouvo sezon 2026, nou ti vwar lekip Premium Cobras apre 2 an ki zot pa'n an aksyon, ti pe rankontre lekip AB Boys dan Pool C. AB Boys ti sa lekip ki ti pli dominan dan sa enn match, kot zot ti pe fer konte bokou bann basket 3 pwen. La lo basket, Shani Payet i fer sa premye kar fini 15 lo 10 dan faver AB Boys. Lekip Cobras dan dezyenm kar ti sorti tou pour egaliz skor atraver zot bann basket. Zot osi ti pe esey bokou bann 3 pwen. Me lekip AB Boys pa ti les sa fatig zot, akoz zot ti servi bokou teknik ek sa lekip an ble, kot Deandjo Boniface ti fer pase son basket pour fer skor ariv 22 lo 15. La Premium Cobras ti'n fini perdi konsantrasyon, AB Boys ti pe anpes zot skor zot basket. Deandjo ti sa zwer ki ti pe anmenn son lekip dan sa dezyenm kar, kot la atraver son basket 3 pwen, i fer sa dezyenm kar fini 31 lo 23. La trwazyenm kar, Keshi Leon i ouver skor avek en 3 pwen. En kar ki ti dominan par lekip AB Boys ki ti pe met sa lekip Cobras anba presyon pour skor basket. E zwer AB Boys, Chanil Payet, i fer sa trwazyenm kar fini 27 lo 54 dan faver AB Boys. La sa kar, Premium Cobras ti'n about skor zis 4 pwen e AB Boys i skor 23 pwen. Sa dernyen kar ti ekspekte ki AB Boys ti pou sorti pli for. La zot eseye lo en 3 pwen par zot kaptenn lekip, Patrick Toussaint, zis dan 1 minit zwe. Cobras ti eseye lev zot nivo zwe. La, Dinan Zelim i fer en 3 pwen pour fer skor ariv 33 lo 59. 2 minit apre, Zelim i skor ankor en 3 pwen pour sey koste ek pwen. Chanil Payet ti sa zwer AB Boys ki ti rod tou fason pour skor pour son lekip e fer skor ariv 63 lo 36. La ti annan en lekar 27 pwen ant sa de lekip. La, Amadou Sila i skor en 3 pwen ki donn son lekip son 40 pwen. Sa ti dernyen pwen pour sa lekip an mov. AB Boys osi ti fer fini sa rankont lo en 3 pwen par zwer nimero 14, Léon. Skor final pour sa rankont ti 69 lo 40 dan faver AB Boys, e AB Boys i ranport son premye match dan Pool C. Pa mal pour en lekip nou fek reprann, ti dan premye divizyon. Nou'n desann, nou'n regroupe, so nou vin all out pour tou sa game. E wi. La ki lobzektif lekip la dan sa konpetisyon la? Nou target viktwar, pran hot premye la konpetisyon. Nou felisit lekip Cobra, vi ki en lekip ki vreman lafors Sesel. So, welcome zot back. Good game. Performans pa ti tro mal. Dezan nou pa zwe parey ou'n dir. Selman manman in deside met ansanm, reouver nou team akoz, konnen, Cobra in tou pre lafors basketball e nou'n deside reouver sa team. La nou en pe unfit. Manman in sey pouse pour sa kat quarter. E mon promet ou, nou pou tournen, parey labitid. Always nou pou tournen, nou pou la, e nou pou fer pli bon performance next time. Ebyen vwala, se la ki bilten i terminen. Ti en plezir pour avek ou.